פיין, אונז האלטן דא דף י"ב עמוד א', תנו רבנן, תנו רבנן, אין מעברין את השנה, so אונז זעמיר דא אין די סוגיא, די משנה איז געשטאנען אז מען דארף האבן דריי פינף זיבן דיינים צו קענען מעבר זיין די שנה, מען האט נעכטן געזען אז ס'איז דא פארשידענע criteria וואס בית דין דארף examine ען ווען מען גייט מעבר זיין די יאר, based אויף שלש ארצות, איז דא על התקופה און אויף די גשרים און פארשידענע ועל הדרכים, נאכדעם איז דא על התקופה און וועגן די אביב, און יא, פיין מ'האט געזען פארשידענע זאכן וואס מ'איז מצרף אפאר זאכן צוזאמען, וואס מ'איז יא מצרף וואס מ'איז נישט מצרף, דאס איז געווען נעכטן. יעצט גייען מיר ווייטער בעצם אין דעם ענין, אין מעברין את השנה לפני ראש השנה. פאר ראש השנה, בית דין קען זיך נישט אוועק זעצן פאר ראש השנה זאגן אז די יאר גייט זיין, די קומענדיגע יאר הבא עלינו לטובה גייט זיין א מעוברת, נישט הבא עלינו לטובה, בעצם די יאר וואס אונז זעמיר שוין אין די יאר, יא ווייל ס'גייט דאך פון ניסן צו אדר, איז די יאר גייט האבן נאך א נאך א אדר, דאס קען מען נישט טון. בית דין technically could figure it out, ווייל ס'האט מיט די תקופות, בית דין זעהט אז אב איז אינמיטן July לאמיר זאגן, איז דעמאלטס בית דין פארשטייט אז דא גייט זיין א פראבלעם ווייל אב דארף זיין August, איז וועגן דעם איז ס'דא בית דין קען שוין וויסן אין די זומער וואס מ'גייט דא דארפן טון, אבער מ'טאר עס נישט טון, פארוואס טאר מען עס נישט טון? ווייל כ'האב מורא אז ביי די time אדר אדר איז gonna come around, איז גייט די עולם פארגעסן אז ס'דא די צוויי אדר'ס און ס'וועט נישט זיין, וועגן דעם דארף עס זיין דווקא נענטער צו פסח. תנו רבנן אין מעברין את השנה לפני ראש השנה ואם העבירוה אינה מעוברת, און אויב זיי האבן עס געטון אינה מעוברת, אבל מפני הדחק מעברין אותה אחר ראש השנה מיד, אויב די מוזט איז צום גדליה קענסטו עס טון אבער נישט פארדעם. ואף על פי כן אין מעברין אלא אדר, און אפילו ווען דו גייסט עס מאכן לאמיר זאגן צום גדליה וואלסטו געוואלט מיינען זאל מען מאכן יעצט צוויי חשון'ס ווייל כ'האב מורא ביי די time אדר איז gonna come around גייט די עולם שוין נישט געדענקן אז דו האסט געהאט מעבר געווען די יאר, זאגט די גמרא ניין מען קען נאר מעבר זיין אדר, יעצט אזוי, לכתחילה זאלסטו נאר מעבר זיין נענטער צו אדר אזוי זאל מען נישט פארלירען חשבון אז ס'איז געווען פינף חדשים צוריק האט מען געזאגט עס גייט זיין צוויי אדר'ס. אבער אפילו אויך אפילו דו האסט געטון א שטיק צייט צוריק זאלסטו נישט מעבר זיין צוויי חשון'ס, זאלסט מעבר אפילו דו מאכסט עס צום גדליה זאלסטו אויכעט נאר טון צוויי אדר'ס און נישט צוויי חשון'ס. זאגט די גמרא איני איז דאך נישט אזוי, והא שלחו ליה לרבא מ'האט געשיקט צו רבא א שליחות אזוי, זוג בא מרקת ותפסו נשר ותפסו נשר ובידם דברים הנעשים בלוז. so רבא, דא איז געווען א צייט וואס איז געווען גזירות און די government האט נישט געלאזט מקיים זיין די מצוות, איז וועגן דעם איז געקומען א שליחות פון רקת, רקת איז טבריה, דאס איז אין ארץ ישראל, און ס'איז געקומען צו רבא אין בבל, און דער שליחות זאגט אזוי, זוג, דאס מיינט א group פון צוויי תלמידי חכמים, זענען געקומען פון רקת, פון טבריה, ובידם, און זיי האבן געהאט דברים הנעשים בלוז, so דאס איז code, so דברים הנעשים בלוז מיינען איר תכלת, so די די זוג, זיי האבן מיטגעטראגן מיט זיך תכלת וואס מ'האט געמאכט אין ארץ ישראל, I guess זיי האבן עס געברענגט צו בבל, ווייל די production פון תכלת איז געווען אין ארץ ישראל, זיי האבן עס געברענגט צו בבל, און מען האט דעמאלטס נישט געטארט produce ן תכלת, דאס איז פון די וויכטיגע גמרות אין די סוגיא פון תכלת, ווייל ווייל די גמרא seems to be implying אז די government האט געהאט א עקסטערע ענין אז מען זאל נישט produce ן קיין תכלת. איז איז וועגן דעם, יא, און דאס איז ווען מען רעדט פון תכלת, און און שטייט אין רמב"ן, די שאלה איז אויב מען רעדט ווי אזוי די תכלת איז נגנז געווארן, איז איינע פון די וועגן ווי אזוי ס'איז זייער מסתבר צו זאגן אז תכלת איז נגנז געווארן איז ווייל מען ווייסט אז די Romans האבן נישט געלאזט produce ן געוויסע געוויסע blues און געוויסע, נישט נאר blue, געוויסע געוויסע dye פון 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 די murex ווייל ווייל ס'איז געהייסן royalty, ס'איז געהייסן קליידער וואס האט צוטון מיט royalty, וועגן דעם האבן די Romans נישט געלאזט, און דאס איז איינע פון די זייער מסתבר'דיגע וועגן ווי אזוי עס קען זיין תכלת איז נגנז געווארן, ווייל ווי אזוי איז געשען א זאך אז זאל נגנז ווערן, זאל פארלוירן ווערן א commodity וואס אידן און גוים האבן גענוצט, יא גוים האבן דאך אויך גענוצט תכלת, איז ווי אזוי איז שייך זאל פארלוירן ווערן אזא זאך, כאילו פארוואס זאל עס געשען? איז איז איינע פון די זאכן איז די ווייזט מען אויף די גמרא, יא די גמרא זעסטו. מ'קען זען וואס זיי האבן גוזר געווען וועלכע זאכן מ'טאר נישט נוצן צו מאכן די dyes? אדער קען מען זען וועלכע. נאכאמאל. נישט קיין records פון די decrees? ס'איז יא דא, אוודאי איז דא records. יעצט so די בעלי התכלת איז that shall not be named, איז זיי וועלן דיך זאגן אז דאס קוקן עס צו זעהן אז די אז ס'איז דא, אונז האמיר היינט אין Roman law איז דא אז מען טאר נישט dye ען פארשידענע colors, purple, blue, געל, גרין, געוויסע colors טאר מען נישט dye ען פון די murex, פון די snail, און איינער וואס dye ט עס יא גייט מען הרג'נען, אחת דתו להמית. so יעצט דאס איז איז אזוי, אויב טאר א פריוואטע מענטש נישט נוצן די snail פאר production, איז דעמאלטס גייט עס פארלוירן ווערן, meaning מענטשן גייען אויפהערן, at a certain point איז געווען factories וואס האבן געמאכט dye פון געוויסע snails, יעצט דאס איז געווארן outlawed, יעצט איז illegal, אויב ס'איז illegal איז נאר די royal family מעג עס נוצן, איז יעצט אויב די נאר די royal family גייט עס נוצן איז די גאנצע production אלע factories גייען עס אויפהערן צו מאכן ווייל ס'איז נישט דא קיין use פאר דעם, און eventually גייט עס פארגעסן ווערן, און דאס איז די logical נגנז, יא? זייער פשוט. איז על כל פנים, די גמרא איז אין א צייט ווען ס'איז נאך דא תכלת, ס'איז נאכנישט נגנז, אדער על כל פנים אונז האלט מיר אינמיטן די די process לאמיר זאגן פון 100 יאר וואס נעמט ביז ס'גייט נגנז ווערן, איז זוג בא מרקת, זיי האבן מיטגעברענגט מיט זיך תכלת, ותפסו נשר, נשר איז די government, און די חיל פרסי, ווי רש"י זאגט, מין די פרסים פארשטייט זיך זענען אין בבל, ווייל אין ארץ ישראל איז נישטא קיין פרסים, אין ארץ ישראל זענען זיי רוימים, אבער מען קומט צו רבא, מסתם, יא מען קומט צו רבא, זוג בא מרקת, זיי קומען פון דארט, און מען האט זיי געכאפט, און נאך, זיי האבן געטראגן מיט זיך צוויי זאכן, ערשטנס זיי האבן געטראגן מיט זיך דברים הנעשים בלוזים אינו תכלת, און בזכות הרחמים ובזכותם יצאו בשלום, און בזכות די אייבערשטער און בזכות זייער אייגענע זכות וואס זיי האבן געטון אין א מצוה, אפשר שלוחים מצער ניזוקין, איז זיי זענען ארויס בשלום, דאס איז געווען שליחות number one, די צווייטע זאך איז והמסי ירחי נחשון ביקשו לקבוע נציב אחד, אז די וואס קומען ארויס פון נחשון, דהיינו די נשיאים וואס זענען אייניקלעך פון דוד המלך וואס שטאמען פון נחשון, פון יהודה, איז זיי האבן געוואלט קובע זיין נציב אחד, נאך א נציב, נציב איז א א א garrison לכאורה, אין א army, דאס איז א נציב, אדער א נציב איז א א שליח, נישט א שליח, נציב איז א representative פון די government, און דאס איז א רמז אויף זיי האבן געוואלט שטעלן נאך איין חודש, א חודש איז כאילו א נציב, א נציב איז איינער וואס שטייט מטעם די מלך, איז מען האט געוואלט שטעלן נאך א נציב, דאס איז א code פאר א חודש, איז מען האט געוואלט שטעלן נאך א נציב, און ולא הניחן האדומי על אז, און די אדומים meaning די רוימים האבן נישט געלאזט, אבל בעלי האסיפות אבער די חכמים, נאספו האבן זיך צוזאמגענומען וקבעו לו נציב אחד בירח שמת בו אהרן הכהן. איז אין די ירח אין די חודש שמת בו אהרן הכהן, meaning אזוי, די government האט נישט געלאזט מען זאל מעבר זיין די חודש, איז די government האט געוואוסט אז מען גייט זיצן מעבר זיין די חודש סמוך לאדר, און וואס מען האט געטון איז אז אין אב איז מען געזעצן און מען האט קובע געווען אז די יאר גייט זיין א עיבור יאר, ווייל דעמאלטס I guess די government איז נישט suspicious, איז וועגן איז אין אב ירח שמת בו אהרן הכהן איז האט מען מעבר געווען די יאר, דו האסט געזאגט אז מען טאר נישט מעבר זיין די יאר פאר ראש השנה אויב מען האט מעבר געווען איז נישט חל. דא זעהסטו אז מ'האט געשיקט א שליחות צו רבא אז א גאנצע code אז מ'האט געזעהן אז אפאר פון תלמידי חכמים וואס האבן געהאט תכלת און מ'האט זיי געכאפט און מ'האט געשיקט נאך א נאך א שליחות וואס מ'האט געשיקט איז אז בירח שמת בו אהרן הכהן איז מען געזעצן און מ'האט מעבר געווען די יאר ווייל די רוימים האבן אים נישט געלאזט על כל פנים דא זעהסטו אז מ'האט יא מעבר געווען די יאר פאר ראש השנה דו האסט געזאגט מעברי אינו מעוברת דא זעהסטו אז מעברי איז יא מעוברת זאגט די גמרא ניין. חשיבה מחשבה גלוי לא מגלה. קענסט מאכן די חשבון אז מ'גייט דארפן עס טון, אבער קענסט נישט מגלה זיין אז מ'האט עס מעבר געווען און די פלאן אז מ'גייט עס מעבר זיין, ווייל כ'האב מורא אויב דו זאגסט עס צו פרי ביי די time אדר גייט קומען גייען מענטשן פארגעסן, איז אזוי, if you need, absolutely must, איז דעמאלטס בירח שמת בו אהרן קענסטו מאכן א meeting, די בעלי אסיפה זיי קענען זיך צוזאמקומען, מ'קען מאכן אן אסיפה, כשמם כן היא, און מ'קען מאכן אן אסיפה, מ'קען זיך צוזאמזיצן, און זאגן אז מען גייט מעבר זיין די קומענדיגע יאר, אבער למעשה זאגן פאר דעם עולם דאס דארפסטו ווארטן ביז שפעטער, און ממילא איז נישט קיין פראבלעם, איז וועגן דעם זיי האבן טאקע בירח שמת בו אהרן האבן עס געטון אבער מען האט נישט מגלה געווען שפעטער און דאס איז בסדר. זאגט די גמרא חשיבה מחשבה גלוי לא מגלה, זאגט די גמרא, פיין, די code, יעצט וויל מען פארשטיין די code, מאי משמע דהאי נציב לישנא דירחא, וויאזוי ווייסטו, פון ווי האבן זיי גענומען צו נוצן די code אז א נציב meaning, דו קענסט מאכן וועלכע code דו ווילסט, אבער דארפסט דיך פארלאזן אז די מענטש פון די אנדערע זייט פון די code גייט וויסן וואס דו מיינסט. איז פארוואס זאלסטו מיינען אז ווען דו זאגסט נציב גייט יענער וויסן אז דו רעדסט פון א חודש? זאגט די גמרא דכתיב ולשלמה שנים עשר נציבים על כל ישראל, שלמה האט 12 representatives, 12 חברה וואס ער האט געשטעלט אויף כלל ישראל, וכלכלו את המלך ואת ביתו, מסתם דארף מען דא גורס זיין, יא ואת ביתו חודש בשנה, אז שלמה המלך צו אויסצוהאלטן די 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 royal הויז, און וואס מען האט דארט אלץ, וואס האט אלץ געקאסט דארט, און מען קוקט דארט אין פסחי מלכים, וויפיל מען האט דארט געגעסן, און איין, די budget אין דארט יענע פלאץ איז געווען unbelievable, איז איז די budget פון שלמה המלך'ס הויז. און ווי אזוי האט מען עס אויסגעהאלטן? מען האט געשטעלט 12 חברה, יעדער איינער איז געווען אין טשארדזש פון איין חודש, און די נביא זאגט מען האט געשטעלט שתים עשר נציבים, נציב אחד לחודש, אה געוואלדיג! איז אויב אזוי האבן זיי זיך פארלאזט אז זיי קענען דאך נביא דארט אין בבל, און ממילא ווען אונז זאגן אז מען האט געוואלט צולייגן א נציב, עסטו וויסן אז מען האט צוגעלייגט א חודש. זאגט די גמרא, דו זאגסט עס איז דא 12 והא כתיב איז דא אנדערע פסוק שפעטער וואס שטייט נציב אחד אשר בארץ, אז ס'איז נאר דא איין נציב, רבי יהודה ורבי נחמן חד אמר אחת ממונה על כולם, אז יענער נציב איז איינער וואס איז ממונה אויף די אנדערע 12, וחד אמר כנגד חודש העיבור, אז ס'איז געווען נאך א דרייצענטע וואס ער איז חודש העיבור, און דאס איז נאך בעסער אז די code זאל זיין נציב, ווייל יעדער איינער ווייסט אז ס'איז דא א איבעריגן נציב, און דאס איז יענער נציב. תנו רבנן אין מעברין את השנה לא משנה לחברתה ולא שלש שנים זו אחר זו. so, מ'קען נישט מעבר זיין אויב אונז גיימער וויסן אז next יאר גייט זיין פארריקט די זייגער, גייט זיין די calendar גייט זיין די תקופה וועט זיין פארריקט, די עובר וועט נישט זיין בזמנו, איז לאמיר זאגן יעצט זיצן אלע חכמים צוזאמען, אונז ווייסן מיר נישט וואס גייט געשען especially יענע צייטן, דארף מען חושש זיין מפני הסכנה, איז יעצט זיצן איז דא א משה בית דין, איז לאמיר זאגן אזוי, אונז ווייס מיר אז next יאר וועט זיין פארריקט, איז אויב אזוי זאל מען זאל מען מעבר זיין די יאר אנשטאטס next יאר, איז יעצט די יאר דארף ער נישט, אבער next יאר גייט דארפן, זאגט די גמרא ניין, תנו רבנן, אין מעברין את השנה לא משנה לחברתה, meaning מ'קען נישט מעבר זיין די יאר לצורך next יאר, ולא שלש שנים זו אחר זו, און מ'קען נישט זיצן און מאכן א meeting אז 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 מ'גייט חשבונ'ען מען האט פריער געזען אז מען קען מאכן חשבונ'ען א יאר פאר ראש השנה, meaning ירח שמת בו אהרן קען מען זיצן און זאגן אז נאך ראש השנה גייט מען דארפן מעבר זיין די יאר, אבער דו קענסט נישט מאכן יעצט א חשבון אז די יאר וועט זיין א עיבור יאר און דריי יאר ארום וועט זיין א יאר און דריי יאר שפעטער וועט זיין א עיבור יאר, דאס קענסטו נישט טון, קענסט טון איינס, דו קענסט מאכן פון די יאר אויף next יאר קענסטו מאכן א חשבון, אבער צו מאכן די חשבון פון דריי יאר איין נאכן צווייטן דאס קען מען נישט, אמר רבי שמעון מעשה ברבי עקיבא שהיה חבוש בבית האסורים. היינט האט נישט קיין שייכות, היינט איז היינט היינט איז מען נישט מעבר די יארן בכלל, היינט האט מען א calendar און עס טוהן מיר וואס שטייט אין די calendar, נישט דא קיין בית דין וואס איז מקדש, נישט דא קיין בית דין וואס חשבונ'ט, עס איז דא ארבעה שערים וואס based אויף דעם איז דא א לוח און דער לוח dictate וואס אונז טוהן מיר, אבער פאר די foreseeable, אגב נאך איין זאך וואס מען זעט פון די גמרא דא איז אז אין רבא'ס צייטן איז נאך געווען סמיכים אין ארץ ישראל. דאס איז נאך א זייער זייער א וויכטיגע ידיעה, אז אין רבא'ס צייטן האט מען נאך מקדש געווען די חודש על פי ראיה אין ארץ ישראל, און דאס מיינט סוף תקופת האמוראים איז האט מען נאך מקדש געווען די חודש על פי ראיה, איך מיין דאס איז די לעצטע source פאר active סמיכים, קען זיין אז נישט, אזוי מיין איך. ס'איז נישט די לעצטע source, ווייל ווען די גניזים האבן געטראפן אפילו שפעטערדיגע sources, אבער אין חזל איז דאס די לעצטע source וואס אונז מיין איך וואס איך מיין וואס אונז ווייס מיר. דו האסט געפרעגט וואס אז וואס אונזער לוח איז גע based אויף, אונזער לוח איז גע based אויף א חשבון וואס מען האט געמאכט דורכאויס תקופת האמוראים, איז געווען א חשבון וואס איז מיוחס צו איינער רבי הלל אפשר, נישט רבי נישט נישט הלל הזקן, ס'איז דא אנדערע רבי הלל, אבער ס'איז נישט אינגאנצן זיינס, ס'איז א לוח וואס איז געווארן perfected דורכאויס תקופת האמוראים, און דאס איז די לוח וואס געהייסן ארבעה שערים, ס'איז געווען א געוויסע קונטרס וואס דארט איז געשטאנען די rules ווי אזוי מען מאכט די לוח, און עס קוקט אין א טור אנהייב אין הלכות ראש חודש זעהן דארט גרויסע חשבונות מיט גרויסע diagrams, יענע חשבון און based אויף יענע לוח קענסטו מאכן עד סוף כל הדורות קענסטו מאכן די חשבונות. הא? יא יא יא, עס איז געווען א לוח און און די די לוח האט געהאט אסאך צו טון, די מחלוקת וואס איז געווען איבער די לוח האט געהאט צו טון אסאך מיט די גמרות מען זעהט דא, און די גמרות אין ראש השנה, און יא, דאס איז די controversy הידועה פון רבי סעדיה און בן מאיר. און אגב, איך מיין מען האט עס שוין אמאל אויסגעשמועסט, אז א חלק פון די broken telephone צווישן בן מאיר און רבי סעדיה איז טאקע די נקודה, אז בן מאיר האט געהאלטן אז ער איז סמוך, קען זיין ער איז טאקע געווען א סמוך, און רבי סעדיה האט דאס נישט געוואוסט, אדער ער האט נישט respected די סמיכה, וואס דאס וואלט געווען אביסל שווערער, און פיין, לאמיר נישט יעצט מאריך זיין אין דעם, לאמיר גיין ווייטער, תנו רבנן. ווי האלט מען? זאלן מיר אינמיטן א מעשה דא. מעשה ברבי עקיבא, לעזער. זיי געבענטשט. יא, די סמיכה proper איז סמיכה, דו קענסט עס נישט נישט respect ן. עס איז דא סמיכה וואס קענסטו טון. זיי סוף כל סוף די אידן אין ארץ ישראל זענען סמוך, די אידן אין בבל נישט. און דאס איז איין חסרון וואס די אידן אין ארץ ישראל גייען אייביג דארפן, די אידן אין בבל גייען אייביג דארפן, מיר אפילו די אידן אין בבל האבן זיך געהאלטן בעסער ווי די אידן אין ארץ ישראל, ס'איז געווען א mutual disrespect וואס מ'גייט זען מיט שוין מיט צען בלאט ארום, צווישן די אידן אין בבל און די אידן אין ארץ ישראל, אבער דאס לאמיר עס לאזן פאר דעמאלטס. מעשה ברבי עקיבא שהיה חבוש בבית האסורים, ועיבר שלש שנים זו אחר זו, איז זאגט די גמרא, דו זאגסט אז מען קען נישט מאכן די חשבון דריי יאר איינס נאכן צווייטן, רבי עקיבא איז געווען אין תפיסה, און זעהסט דאך אז ער האט יא געמאכט די חשבון פאר דריי יאר איינעם נאכן צווייטן, זאגט אמרי לו משם ראיה, בית דין ישבו וקבעו אחת בזמנה, בעת רבי עקיבא איז געהאלטן ביים שטארבן, ער איז געווען אין תפיסה, די government האט אים געהאלטן ביים הרג'נען, איז בית דין, יא, איז בית דין איז שנעל געגאנגען זיצן מיט רבי עקיבא, ווייל יא רבי עקיבא איז דאך א, ס'איז נישט דא יעדן טאג, יא רבי עקיבא איז א איז א איז א איז א איז א כח וואס מ'גייט שוין נישט האבן באלד, און רבי עקיבא איז אלעס, און ממילא רבי עקיבא גייט מען יעצט הרג'נען, איז בית דין איז אראפגעגאנגען דארט צו זיין jail cell, און מ'האט אים געזאגט רבי עקיבא אונז דארף מיר help, זאג אונז יעצט וואס די next ע דאס, רבי עקיבא איז געזעצן און געמאכט אלע חשבונות פאר זיי, ער האט זיי געזאגט okay אין די next ע כך וכך יאר גייסטו מעביר דארפן מעביר זיין די יאר, יענע יאר און די אנדערע יאר, און finished, און בית דין איז געזעצן אבער מיט די information, און זיי זענען געזעצן און זיי האבן עס מקדש געווען בפועל at the time, און זיי האבן לאמיר זאגן געמאכט א א show trial, וואס דארט האט מען זיך אוועקגעזעצט מאכן א חשבון, אה מען גייט מאכן א חשבון, גייט מען מעביר זיין די יאר, יא מעביר זיין נישט מעביר זיין די יאר, אבער למעשה זיי האבן אלע געוואוסט אז מען גייט מעביר זיין די יאר, ווייל רבי עקיבא האט געגעבן די information וואס זיי האבן געדארפט, אבער על כל פנים, בית דין האט גענוצט רבי עקיבא'ס information צו מאכן א אייגענע משה בית דין, אבער בית דין כאילו האט נישט גענוצט רבי עקיבא צו מעביר זיין די יאר און finished, און וועגן דעם איז נישט פון דארט א ראיה, ווייל סוף כל סוף בית דין האט יא נאכאמאל געמאכט זייער אייגענע משה בית דין פאר דעם. איז ווייטער זעמיר געבליבן מיט די הלכה אז מ'קען נישט מעביר זיין דריי יאר זוי אחר זוי. תנו רבנן, אין מעברין את השנה לא בשביעית ולא במוצאי שביעית. so מ'דארף וויסן אז שמיטה קען מען דאך נישט אקערן. און מ'קען נישט, נישט דא קיין נייע production אויף שמיטה. איז שמיטה עסט מען פון פאריאר. און מ'טאר נישט ארבעטן, דאס מיינט אז next יאר גייט אויך נישט זיין קיין נארמאלע production. אויב איך קען נישט ארבעטן די יאר, גייט נישט גייט נישט זיין next יאר. וועגן דעם שמיטה קען מען נישט, ווייל שמיטה מיינט אז מ'גייט suffer ן next ע יאר. מוצאי שמיטה קען מען אויכעט נישט, ווייל פון די נייע production גייט מען דארפן ווארטן א חודש, at least, בערך, ביז פסח, ווייל ביז חדש איז מן התורה, איז טאר מען דאך נישט עסן חדש ביז פסח, איז נעבעך די אידן זענען הונגעריג as it is, ווייל עס איז נישט דא נארמאלע עסן, און מען גייט זיי אפשטופן נאך א חודש אדער מאכסט נאך א אדר, דאס קען מען נישט. so שמיטה און מוצאי שמיטה ביידע פון זיי איז מען נישט מעבר אפילו איז דא א צורך, אפילו די תקופה אפילו די אביב, ס'גייט מיך נישט אן. כלל ישראל הונגערט מען קען נישט מעבר זיין די יאר. די prime יאר צו מאכן א עיבור יאר איז ערב שמיטה ווייל דאס גיבט נאך א חודש צו אקערן נאך א חודש צו ארבעטן אויף די פעלדער און דאס איז א גוטע זאך. איז ממילא שמיטה און מוצאי שמיטה איז מען נישט מעבר אפילו איז דא א צורך, און ערב שמיטה גייען מיר זיכער סיבות מעבר צו זיין. תנו רבנן אין מעברין את השנה לא בשביעית ולא במוצאי שביעית, אימתי הרגילין לעבר ערב שביעית. אבער של בית רבי גמליאל היו מעברין במוצאי שביעית. של בית רבי גמליאל זיי פלעגן יא מעבר זיין מוצאי שביעית, און מ'האט געזאגט מוצאי שביעית זאל מען נישט, פארוואס? ווייל ס'איז קוים דא אביסעלע תבואה דא, און די תבואה גייסטו אפשטופן מענטשן מיט נאך א אדר ביז פסח, דאס איז נישט fair. רבי גמליאל'ס משפחה נישט נתפעל געווארן, רבי גמליאל'ס משפחה די וואס זענען אין טשארדזש פון מעבר זיין די יאר, זיי זענען די נשיאים, רבי שמעון גמליאל, רבי גמליאל, יא, הלל גמליאל, שמעון גמליאל, שמעון גמליאל רבי, יא דאס איז אלס אלע הייסן גמליאל און שמעון חוץ פון רבי. אין יענע משפחה פאר פינף דורות, זעקס דורות, זיבן דורות, איז זיי זענען, די משפחה האט געהאלטן אז מען קען יא מעבר זיין די יאר מוצאי שביעית. פארוואס? במאי קא מיפלגי? פלוגתא דהני תנאי דתניא, אין מביאין ירק מחוץ לארץ ורבותינו התירו. איז די שאלה צו מען מעג ברענגן די ערד פון חוץ לארץ איז טמא, און די שאלה איז צו מען מעג import ן ירקות פון חוץ לארץ אריין אין ארץ ישראל, פארוואס זאל מען נישט קענען? זאגט די גמרא וואס איז די מחלוקת, מאי בינייהו, אמר רבי ירמי' חוששין לגושייהו כבינייהו. אונז האבן מורא אז ווען מען ברענגט vegetables קומט מיט די roots קומט מיט ערד, איז איז מען חושש די ערד איז דאך טמא, ס'איז א טומאה דרבנן די ערד פון חוץ לארץ, און ממילא זאל מען חושש זיין פאר דעם, זאל מען נישט חושש זיין, רבי גמליאל'ס משפחה נישט חושש זיי האלטן מען מעג import ן, און ממילא worst case scenario די עולם איז הונגעריג מוצאי שביעית, let them eat cake. ניין עכט אבער למעשה איז זאל מען אריינברענגען איז שבית דאס איז זיי האבן געזאגט מען קען import ן vegetables פון חוץ לארץ פארוואס ווייל אונז רבותינו אונז רבי גמליאל'ס משפחה האלטן אז אין חוששין לגושיהן אונז זעמיר נישט חושש פאר די טומאה וואס קומט מיט די עפר און ממילא איז אויב יעצט דארף מען מאכן א עיבור יאר מוצאי שמיטה וואס וועט זיין? מען מאכן א עיבור יאר מיט זיין הונגעריג און import ן פון Turkey tomatoes און finished. פיין. תנו רבנן. Tomatoes איז American fruit? ס'איז געווען tomatoes אין Europe? איך מיין אז נישט. Tomatoes איז American. הע? Tomatoes איז American, יא. Tomatoes, avocados, זענען אלץ American. יא, אבער דו ביסט נאך 1492. אבער זאגט די גמרא תנו רבנן. אין מעברין את השנה מפני הטומאה. Corn אויכעט, יא, corn אויכעט. Corn, avocados, tomatoes, potatoes, פיין, דאס איז אלץ אמעריקאנע סחורה. תנו רבנן, אין מעברין את השנה מפני הטומאה. אה, so יעצט גייען מיר אונז אריין אין א גאנצע נייע סוגיא, גערשי, perfect timing. יא, נישט א גאנצע נייע סוגיא, א sub סוגיא. יעצט דא איז אזוי. איז דא א הלכה וואס יעדער ווייסט, אז דאס איז אז א טמא'נע מענטש טאר נישט אריינגיין, טאר נישט אפאר זאכן. ע ער טאר נישט אריינגיין אין בית המקדש. יא, טאר נישט אריינגיין אין בית המקדש. אויב גייט ער יא אריין בשוגג, דאס איז מסכת שביעית, מיר זעען דארט, איז מען טאר נישט אריינגיין אין בית המקדש. מען טאר נישט עסן קדשים ווען מען איז טמא. ס'איז דא איין exception פאר דעם. די exception איז, אויב רוב פון כלל ישראל איז טמא אויף פסח, ברענגט מען די קרבן פסח טמא'נערהייט. Again, טמא מת. ס'דא אסאך טומאות. א טמא מת. אויב רוב כלל ישראל איז טמא טומאת מת, יעדע אנדערע טומאה גיי אין מקווה ביסטו טהור. איז אויב רוב כלל ישראל איז טמא טומאת מת, וואס דאס נעמט א וואך צייט צו ווערן טהור, איז דעמאלטס ברענגט מען א פסח שני, א פסח בטומאה. אויב נאר א מיעוט פון כלל ישראל איז טמא, איז דעמאלטס די רוב וועט ברענגען בזמנו, און די מיעוט וועט ברענגען א פסח שני. So far so good? זייער גוט. איצטער איז אזוי. יעצט איז א שאלה, איז דא א כללי איז די מחלוקת צי טומאה הותרה בציבור איז א איז הותרה בציבור אדער דחויה בציבור. דאס מיינט אזוי, דאס אז בלית ברירה קען מען ברענגען א קרבן פסח בטומאה, כולי עלמא מודה. די שאלה איז, איז עס לכתחילה? Meaning אזוי, איז ווען אונז זאגן מיר טומאה אז אז מ'קען ברענגן אויב רוב כלל ישראל איז טמא ערב פסח קען מען ברענגן א קרבן פסח בטומאה, איז דאס איז דאס לכתחילה meaning אויב רוב כלל ישראל איז טמא גייט אונז נישט אן דיני טומאה וטהרה, ס'גייט בכלל נישט אן, דאס מיינט אז יעצט איז כאילו יעדער איז טהור, מ'גייט מ'איגנארט די גאנצע סוגיא פון טומאה, אדער ניין, נאכאלץ אפילו רוב כלל ישראל איז טמא זאל בית דין כלל ישראל טון וואס זיי קענען אז צו ברענגען א קרבן פסח בטהרה, בלית ברירה זאל מען עס מאכן בטומאה. פארשטייסט די שאלה? די שאלה איז, אויב רוב כלל ישראל איז טמא, גייט נישט אן דיני טומאה וטהרה בכלל, אדער ס'גייט אן דיני טומאה וטהרה נאר בלית ברירה מען ברענגען א קרבן. אבער אויב מ'קען זיך ארויסדרייען זאל מען זיך ארויסדרייען. ס'דא די זעלבע שאלה וועגן פיקוח נפש דוחה שבת, ס'דא די זעלבע שאלה בנוגע פארשידענע אנדערע סוגיות וואס זאכן זענען דוחה א צווייטע זאך, איז איז עס לכתחילה אדער איז עס היתר אדער איז עס דחויה. פיין. יעצט איז אזוי. Okay, לאמיר, איז וואס איז נוגע אונז? וואס איז נוגע אונז איז איז אביסל א trick, ווייל ס'איז עכט נישט נוגע. ווייל מען קען דאך נאר מעבר זיין די יאר פאר ראש חודש ניסן, ווייל איינמאל ס'איז ראש חודש ניסן איז דאך שוין ניסן. און מ'קען דאך נישט מעבר זיין ניסן בניסן, דאס וועט מען שוין זען, מ'קען נישט מאכן צוויי ניסנס. לאמיר זאגן בית דין זאגן זען אז מ'דארף נאך אז מ'דארף נאך א חודש פאר פסח און זיי האבן זיך נישט אויפגעוועקט ביז ראש חודש ניסן, יעצט זאל מען זאגן okay מ'גייט מאכן ניסן ראשון ניסן שני, און זיי האבן געזען אז ס'נישט דא אזא זאך, מ'איז נאר מעבר אדר. און דאס גייען מיר באלד זען. So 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 לאמיר איז אזוי. ביי די ווי לאנג נעמט פאר איינער זאל ווערן טהור טומאת מת? 7 טעג. איז ראש חודש, לאמיר זאגן כ ח אדר, וואס לאמיר זאגן כ ח אדער כ ט אדר, וואס דאס איז די לעצטע טעג וואס דו קענסט מעבר זיין די נייע יאר און מעבר זיין אדר, האסטו נאך גענוג צייט אז אפילו כלל ישראל איז טמא זאלן זיך אלע גיין ווערן טהור געזונטערהייט. יא ס'איז נאך דא 2 וואכן, דאס איז נאר א וואך. איז מוטשעט זיך רשי, לכאורה וואס איז נוגע די גאנצע סוגיא צו טומאה, צו מ'איז מעבר וועגן טומאה אדער נישט, זאגט רשי אזא זאך, די נשיא פון כלל ישראל איז טויט קראנק, און ממילא אונז ווייסן מיר נישט ווען ער גייט שטארבן, ס'קען זיין ער גייט שטארבן any time אין די נעקסטע 2 וואכן, און וואס וועט זיין אויב ער גייט שטארבן אין א וואך א האלב, ער גייט שטארבן י' ניסן, און גאנץ כלל ישראל גייט דארף גיין צו די לוויה, און מ'גייט אלע טמא ווערן, אפילו כהנים ווערן טמא פאר די נשיא, יעדער איינער ווערט טמא, פאר די נשיא איז זיך יעדער מטמא, איז אויב אזוי איז וואס וועט זיין דעמאלטס? און ממילא בית דין יעצט זעצט זיך אוועק און טראכט וואס זאל מען טון אין אזא case, איז טומאה א שיקול אדער טומאה נישט קיין שיקול? Meaning בעצם, ס' sound ווי די שאלה איז איז טומאה הותרה בציבור אדער טומאה דחויה בציבור? אויב זאגסט טומאה הותרה בציבור, אויב מ'וועט זיין טמא, מ'זיין טמא, איז מען טמא. און meaning ס'איז דא א rule אין די תורה וואס זאגט אז אויב מ'איז טמא ברענגט מען עס בטומאה לכתחילה. און אונז דארף מען זיך יעצט נישט משוגע מאכן וואס גייט געשען. אבער אויב טומאה דחויה בציבור, איז דעמאלטס איז ניין. איז אויב ס'איז דא א וועג ווי איך קען פארמיידן אז מ'זאל ברענגען א קרבן פסח בטומאה דארף איך עס טון. דאס זעהט אויס ווי מחלוקת, די גמרא וועט זאגן אפשר נישט די מחלוקת, דאס גייט זיין די שמועס. נאך א זאך פאר מ'גייט דא אריין אין די גמרא איז, אז מ'דארף וויסן א מעשה שהיה. וואו איז? ניין אבער איך מאך נאך א חודש. דער נשיא גייט נישט לעבן נאך א חודש. איז איז מ'גייט אויב מ'מאכט נאך א חודש איז דעמאלטס וועט מען זיך נישט קענען מטהר זיין פארדעם ברענגען די קרבן בטהרה. איז אזוי, מ'דארף וויסן נאך א זאך, חזקיהו המלך האט געברענגט א קרבן פסח, און דער קרבן פסח איז געווען א טראסק עצום, ער האט געמאכט א ריזיגע טראסק ברענגט א קרבן פסח, נישט געווען אזוי ווי דער קרבן פסח זייט יהושע בן נון, ס'איז געווען א גרויסע מצב דער קרבן פסח. יעצט עס שטייט דארט אז. אז ער האט מעבר געווען די יאר. ער האט זיך ארום געשפילט מיט די calendar, אזוי שטייט אין די פסוק, חזקיהו המלך האט זיך ארום געשפילט מיט די calendar, און ער האט געבעטן פון דעם אייבערשטן, ער האט געדאווענט א כפרה וואס ער האט געטון אז ער האט געטשעפעט די calendar. So די גמרא גייט זיך וועלן מוטשענען, וואס האט ער געהאלטן ווען ער האט עס געטון, און וואס ער האט געהאלטן ווען ער האט געבעטן תשובה, ווייל ממה נפשך, אויב דו ווייסט ס'איז wrong טו עס נישט, אויב דו האלטסט יעצט אז ס'איז געווען wrong פארוואס האסטו עס געטון לכתחילה, איז גיי מיר דן זיין וואס איז געווען חזקיהו המלך'ס הוה אמינא, וואס איז געווען זיין מסקנא, און דאס האט צוטון מיט אונזער גאנצע סוגיא, לאמיר זען. תנו רבנן, אין מעברין את השנה מפני הטומאה. מען נישט מעבר די יאר ווייל די עולם איז טמא. רבי יהודה אומר, יא מעברין. אה, איז דא מחלוקת איז מעבר די יאר מפני הטומאה אדער נישט. פיין. זאגט די גמרא, אמר רבי יהודה מעשה בחזקיהו מלך יהודה, מען דארף אמאל רעדן דערפון אז רבי יהודה ברענגט אייביג מעשות, צענדליגע צענדליגע מאל וואס רבי יהודה ברענגט מעשות. רבי יהודה פסק'נט הלכות פון מעשות, ס'איז א phenomenon, meaning ס'איז באמת across the board. ס'איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך. קיצור, רבי יהודה ברענגט מעשות. זע נאך א דוגמא פאר דעם. אמר רבי יהודה מעשה בחזקיהו מלך יהודה שעיבר את השנה מפני הטומאה, וביקש רחמים על עצמו. למעשה אבער, meaning אזוי, רבי יהודה וואס זאגט אז מעברין, ברענגט א ראיה פון חזקיהו אז ער האט מעבר געווען מפני הטומאה. אבער אויך ביקש רחמים על עצמו. די גמרא גייט באלד דן זיין, אויב האט אויב האלטסטו אז מען מעג און וועגן דעם האט ער עס געטון איז אויב אזוי פארוואס ביקש רחמים על עצמו, דאס מוז די גמרא באלד דן זיין. דכתיב, כי מרבית העם, רבת מאפרים מנשה יששכר זבולון לא יטהרו. ס'איז נישט געווען טהור, כי אכלו את הפסח בלא ככתוב, זיי האבן געברענגט א קרבן פסח און נישט אזוי נישט אזוי ווי מ'וואלט געדארפט, כי יתפלל חזקיהו אליהם לאמור ה' הטוב יכפר בעד, אז דער אייבערשטער וועט מוחל זיין. Okay, so דאס איז א מחלוקת רבי יהודה און ווער? די תנא קמא. תנא קמא זאגט מ'איז נישט מעבר מפני הטומאה, רבי יהודה זאגט מ'איז יא מעבר מפני הטומאה, און רבי יהודה ברענגט א ראיה פון חזקיהו, עס קען זיין א ראיה לסתור אבער ער ברענגט א ראיה פון חזקיהו. און רבי שמעון אומר, כ'האב נישט רבי שמעון, רבי שמעון אומר איז אזוי, אם מפני הטומאה בריאה מעוברת. אז אויב מ'האט מעבר געווען מפני הטומאה איז מעוברת. ס' sound כאילו לכתחילה זאל מען נישט אבער אויב מ'האט עס געטון איז מעוברת. און אויב רמב"ם ביקש רחמים על עצמו שאמר אמנה אלא אדר ויהיה בניסן בניסן. ער האט געמאכט צוויי ניסנס און דאס טאר מען נישט טון. און ער האט געמאכט צוויי ניסנס און דאס איז meaning פשט אזוי. מפני הטומאה קען זיין מ'מעג. סיבה וואס ער האט געבעטן מחילה וואס ער האט געדאווענט איז געווען ווייל ער האט געמאכט צוויי ניסנס און דאס טאר מען נישט טון. רבי שמעון בן יהודה אומר משום רבי שמעון, מפני שהשהה את ישראל לעשות פסח שני. ס'איז by the way ס'איז א beautiful pun דא. ס'איז זייער שיין, די שהשהה את ישראל איז איז ווייל ס'דא א פסוק ווי רב שקי מיין איך איז עס, so סנחריב שטייט אינדערויסן פון ירושלים מיט א ריזיגע army, 185 טויזנט soldiers, און סנחריב האט איבערגענומען די גאנצע וועלט, און ער שטייט דא אינדערויסן, און אונז האבן by the way א record פון סנחריב אליין ווי ער שרייבט וועגן די מלחמה, ער שרייבט נישט אז ער האט פארלוירן, אבער ער שרייבט אז ער האט געטרעפט חזקיהו מלך יהודה, ממש ער שרייבט עס, ס'איז דא אויף די ווענט, איך מיין עס איז אין British Museum היינט, די ווענט וואס מ'האט, די British האבן discovered אין נינווה, זיי האבן עס גענומען, איך מיין ס'איז אין British Museum היינט, איז דא די ווענט און ער שרייבט דארט אויף די וואנט זיינע נצחונות, איז ער שרייבט ווי ער האט חרוב געמאכט גאנץ ארץ יהודה, און ער האט געטרעפט חזקיהו מלך יהודה ווי א פייגל אין א cage, אזוי האט ער אים געטרעפט. על כל פנים, איז די נביא פארציילט אז רב שקי איז געווען סנחריב'ס general, און ער איז ארויף אויף כ'מיין הר הזיתים, און ער האט אריינגעשריגן דארט אריין אין ירושלים מיט א מיקראפאן, האט ער אריינגעשריגן די עולם אין די שטאט זאל הערן, ווייל ס'איז געווען א siege, האט ער אריינגעשריגן פאר די עולם אין יהודית, ער האט געקענט יהודית, ער האט געקענט לשון קודש, און ער האט אריינגעשריגן צו די עולם אז אל ישאיך חזקיהו מלך יהודה, אז חזקיהו זאל ענק נישט איבעררעדן אז ענק זענען safe, ווייל קיינער נישט safe און ענקער גאט קען ענק נישט ראטעווען, beautiful גאנצע דרשה, און די עולם האט מורא געהאט ווייל ער האט, ס'איז געווען psychological warfare. על כל פנים, אזוי ווי מ'טוט דארט ביי די, ווי הייסט עס דארט, די DMZ, צווישן. TMZ? DMZ, די demilitarization zone, DMZ. די DMZ איז די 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 demilitar די די demilitarization zone איז דארט האבן זיי גרויסע speakers איז די די מהלך פון די פון די פון די speakers איז האט ער געטון האט רב שוק געטון על כל פנים די נוץ די לשון וואס ער נוצט דארט איז אל ישאיך חזקיהו מלך יהודה אז ענק ער זאל ענק נישט איבעררעדן איז פשוט א שיינע איז דאס מען כאפט נישט, דאס איז א שיינע זאך, שהשהה את ישראל, אז ער האט איבערגערעדט די אידן לעשות פסח שני. און מען וואלט נישט געדארפט מאכן א פסח שני, מען וואלט געדארפט מאכן א פסח ראשון בטומאה. Okay? So מען גייט דא דארפן אדורכטון, און דאס גייט זיין אונזער דזשאב די נעקסטע פאר טעג, היינט און מארגן, ניין, איך מיין היינט אפילו, אדורכצוטון וואס איז די מחלוקת דא, צו איז מען, מען דארף מיר וויסן צוויי זאכן, ערשטנס. איז מען מעבר מפני הטומאה אדער נישט, פארוואס יא פארוואס נישט, לכתחילה בדיעבד, אונז האבן געהאט אין דעם אפשר פיר שיטות, און וואס האט חזקיהו יא געטון, וואס האט ער נישט געטון, וואס האט ער געדארפט טון, וואס האט ער נישט געדארפט טון. דאס איז אונזער שמועס, יעצט לאמיר זען. אמר מר רבי יהודה אומר מעברין, מ'איז יא מעבר מפני הטומאה, אלמא אית ליה לרבי יהודה טומאה דחויה בציבור. זעה איך אז רבי יהודה האלט טומאה דחויה בציבור, ווייל אויב רבי יהודה וואלט געהאלטן טומאה הותרה בציבור, איז פארוואס זאל מען מעבר זיין מפני הטומאה? לאז טומאה, לאז גיין, און ס'איז הותרה. הותרה מיינט אז ס'איז לכתחילה'דיגע זאך. ס'מיינט אויב כלל ישראל איז יעצט טמא, שיהיה, איז אויף דעם נישט דא, it doesn't apply here, די rules don't apply ווען די עולם איז טמא, איז אויב אזוי, על כרחך אז ער זאגט אז מ'איז יא מעבר מפני הטומאה איז ווייל ער האלט נישט טומאה הותרה בציבור, ער האלט טומאה דחויה בציבור. אגב, רבי צבי הירש קאלאשער, ריזיגע ריזיגע סוגיות, איך ווייס די גרויסע רבי, רבי סרולי, האט אפאר רעד bites, איך האב געהערט נישט יעצט, מען האט געלערנט א אנדערע מסכתא, איך געדענק נישט ווען ס'איז געווען, האט ער געשטעלט אפאר רעד bites אויף דעם סוגיא פון רבי צבי הירש קאלאש, א fascinating סוגיא, עיין שם, ס'איז נוגע ביותר בזמן הזה, די ענין מיט שם, ס'גייט זיין נאך מער נוגע, אויב מען מסדר נאך אפאר חברה דארט אין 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 דזשארדען און און דאס איז איז ממש נוגע ביותר די ענין פון א קרבן פסח בזמן הזה, און דאס האט צוטון מיט די סוגיא ווי טומאה הותרה בציבור, ווייל אונז פסק'נען טומאה הותרה בציבור, און איז יעצט אויב אזוי דארף מען ברענגען א קרבן פסח, און אפילו מ'וועט אריינקוקן אין חתם סופר, די problems בעיקר וואס ער האט איז איז תכלת איז איינע פון די גרויסע problems, יעצט קען זיין כנל פון די היינטיגע דף איז דאס אפשר אויך נישט קיין פראבלעם ווייל מען ווייסט היינט וואס תכלת איז, ווייל אבני תשע כהן גדול לא זה אבני תשע כהן הדיוט, בקיצור די גאנצע מחלוקת דארט איז צו דארפן, מען דארף דאך האבן בגדי כהונה, און דארף האבן בגדי כהונה איז תכלת, אין די אבני תשע דא תכלת, איז אויב אזוי איז דארף מען האבן תכלת, איז קען זיין דאס איז אויך נישט קיין פראבלעם, איז אויב אזוי נישטא קיין problems, איז קען מען דארף מען טון וועגן דעם. פיין, על כל פנים, עיין שם. על כל פנים, אמר מר רבי יהודה אומר מעברין, מעברין אז מ'איז יא מעבר די חודש, meaning מ'איז מעבר די יאר, מ'לייגט צו א חודש מיט מפני הטומאה. וואס זעהסטו פון דעם? אלמא אית ליה לרבי יהודה טומאה דחויה בציבור. קען דאך נישט זיין והתניא ציץ, בין שישנו על מצחו בין שאינו על מצחו, מרצה דברי רבי שמעון רבי יהודה אומר העוד על מצחו מרצה אין העוד על מצחו אינו מרצה. so די ציץ איז מרצה פאר קרבנות פאר טומאה און קרבנות. יעצט יעצט די שאלה איז ווען איז די ציץ מרצה? איז די ציץ מרצה meaning די ציץ איז מכפר פאר דעם אז מען ברענגט געוויסע זאכן קרבנות ווערן טמא און פארשידענע אזעלכע זאכן איז אויב אזוי די שאלה איז ווען איז די ציץ מרצה? די ציץ נאר מרצה ווען די כהן גדול טראגט עס אדער די ציץ מרצה אפילו ווען ס'איז אין זיין cubby אין די locker room דארט איז דארט אויכעט איז איז עס מרצה אדער די עקזיסטענץ פון די ציץ איז מרצה אדער די כהן גדול וואס טראגט א ציץ איז מרצה דאס איז מחלוקת רבי יהודה און רבי שמעון איז פיין רבי יהודה זאגט נאר ווען ער טראגט עס אמר ליה רבי שמעון פאר רבי יהודה'נען רבי שמעון האלט אז אפילו אין די locker room איז עס אין די קיו אין די cubby דארט איז אמר ליה רבי שמעון איז איז כהן גדול ביום כיפור יוכיח שאינו על מצחו מרצה די כהן גדול לפני ולפנים וואס טראגט נאר ד' בגדים מסתבר אז אויב עפעס ווערט דארט טמא זאל זיין א ריצוי ציץ איז אויב אזוי לויט דיך וואס דו האלטסט אז נאר ווען ער טראגט עס און דעמאלטס טראגט ער עס נישט קען דאך זיין אז גאנץ כלל ישראל איז פאר נישט פאר כלל ישראל ברענגט דאך נישט קיין פר כלל ישראל ברענגט א שעיר יום כיפור איז דעמאלטס די לפני ולפנים אך און וויי איז נישט מרצה וואס וועט זיין דעמאלטס? אמר ליה רבי יהודה, הנח ליום הכיפורים שטומאה הותרה בציבור. די יום כיפור טוט מיך נישט וויי, ווייל יום כיפור די עבודה פון די כהן גדול איז א ענין פון ציבור, און ממילא איז עס טומאה הותרה בציבור. זעסט אז די אונזער רבי יהודה וואס רבי יהודה זאגט אז טומאה דחויה בציבור און וועגן דעם איז מען מעבר די יאר פאר טומאה, און די איינציגסטע סיבה דאס צו זאגן איז וועגן טומאה דחויה בציבור, ווייל ווען ער האלט ווען טומאה הותרה בציבור גייט מיך נישט אן אז די עולם איז טמא זאל מען עס ברענגן, איז אויב אזוי דאך א סתירה, דא זאגט רבי יהודה טומאה הותרה בציבור דארט זאגט רבי יהודה טומאה דחויה בציבור. זאגט די גמרא, א איד ענטפערט דיך א קשיא מיט א קשיא, ולטעמיך תקשה לך היא גופא, רבי יהודה אומר מעברין, והאמר רבי יהודה מתיב חזקיהו המלך שעיבר את השנה מפני טומאה וביקש רחמים על עצמו, איך פארשטיי נישט. גוט, גוטע קשיא האסט מיך געפרעגט, יעצט איך וועל דיך א בעסערע קשיא פרעגן. דו זאגסט אז רבי יהודה האלט טומאה דחויה בציבור, אזוי לערנסטו, טומאה דחויה בציבור. וואס וואס זאגסטו דא? דו זאגסט דא, I'm sorry, און וועגן דעם זאגט רבי יהודה מעברין, און וועגן דעם האט חזקיהו המלך מעבר געווען. איז אויב אזוי פארוואס האט חזקיהו געבעטן פאר תשובה? וואס האט ער תשובה געטון? פארוואס האט ער מתפלל געווען? לטעמיך אז די מהלך אין יענע ברייתא איז אז אז רבי יהודה האלט אז טומאה דחויה, און חזקיהו המלך האלט אויך טומאה דחויה, און וועגן דעם האט ער מעבר געווען די יאר, איז אויב אזוי פארוואס די בעטער האסט דיך גוט געטון? אלא מוז מען זאגן חסורי מחסרא והכי קתני, אין מעברין את השנה מפני טומאה, ואם בריאה מעוברת. Okay. מיט תנא קמא האלט מען זאל נישט, און מען האט עס געטון, האט עס חל געווען. רבי יהודה אומר אינה מעוברת, אז רבי יהודה האלט אז ס'ארבעט בכלל נישט. אהא, מקצה לקצה. רבי יהודה האלט אז מען טאר נישט, פריער האט מען געהאלטן רבי יהודה זאגט אז מען זאל. ניין, די תנא קמא האלט מען זאל נישט, בדיעבד איז בסדר. רבי יהודה זאגט בדיעבד איז אויך נישט גוט, פארוואס? ווייל רבי יהודה האלט טומאה הותרה בציבור. און אויב טומאה אזוי ווי מען זעט די אנדערע ברייתא דא ווי ער דינגט זיך בנוגע יום כיפור, און אויב ער האלט טומאה הותרה בציבור קען מען לכתחילה ברענגען בטומאה, ממילא אויב דו האסט עס געטון, האסטו עס געטון פאר די wrong reasons, איז נישט חל. מעשה בחזקיהו המלך וואס האט עס געטון, און after the fact האט ער תשובה געטון, ווייל ער האט געמיינט אז טומאה הותרה בציבור, אז טומאה דחויה בציבור, און ווען ער האט פארשטאנען אז טומאה הותרה בציבור, האט ער תשובה געטון, פארדעם איז ער מעבר געווען די יאר שלא כדין. זאגט די גמרא אי הכי, רבי שמעון אומר אם מפני טומאה בריאה מעוברת היינו תנא קמא, אז אויב אזוי פארשטיי איך שוין נישט רבי שמעון, רבי שמעון זאגט דאך פונקט די זעלבע זאך ווי די תנא קמא. תנא קמא זאגט לכתחילה זאל מען נישט בדיעבד יא. רבי שמעון זאגט אויך די זעלבע זאך אם מפני טומאה בריאה מעוברת איז אויך משמע לכתחילה זאל מען נישט בדיעבד יא. איז היינו תנא קמא. אמר רבא ניין לכתחילה כמינייהו תנא תנא אז וואס לכתחילה אז לויט די תנא קמא טאר מען נישט לכתחילה לויט רבי שמעון אפילו לכתחילה מעג מען יא ווייל רבי שמעון האלט טומאה דחויה בציבור דאס איז beautifully consistent מיט וואס מען האט געזען אין די ברייתא פון די ציץ אז רבי שמעון האלט אויך טומאה דחויה בציבור איז beautiful רבי שמעון לשיטתו רבי יהודה לשיטתו רבי שמעון האלט again רבי שמעון האלט טומאה דחויה בציבור וועגן דעם זאל זאל מען דווקא יא מעבר זיין מפני הטומאה, רבי יהודה האלט טומאה הותרה בציבור וועגן דעם טאר מען נישט און אויב האט עס מעבר געווען האט עס נישט חל געווען ווייל אין מעברין מפני הטומאה ווייל טומאה הותרה בציבור, תנא קמא האלט אזוי לכתחילה זאל מען נישט בדיעבד עס געטון שיהיה. תנא נמי הכי, אין מעברין את השנה מפני הטומאה לכתחילה רבי שמעון אומר מעברין, אויב אזוי לויט רבי שמעון אין מעביר כשרחמים על עצמו, פארוואס איז חזקיהו המלך מבקש רחמים על עצמו ווייל ער האט געטון א אנדערע פראבלעם שאין מרבה לאדם ווי בניסן בניסן, ער מעבר געווען ניסן בניסן און דאס איז געווען די פראבלעם וועגן דעם, נישט ווייל ער האט געטון א wrong זאך בנוגע טומאה הותרה בציבור, ניין ווייל טומאה דחויה און מען דארף מעבר זיין די יאר, פארוואס האט חזקיהו המלך תשובה געטון אויף דעם וואס ער מעבר געווען, ער מעבר געווען צו שפעט, ער מעבר געווען ניסן בניסן, ער האט געמאכט ניסן ראשון ניסן שני, ניסן ראשון ניסן שני, דאס איז not a thing, אמר מר שאין מעברין אלא באיבור ניסן בניסן. זאגט בנו ולעשות לחזקיה החודש הזה לכם, זה ניסן ואין אחר ניסן, החודש הזה לכם, זה ניסן ואין אחר ניסן, נישטא קיין צוויי ניסנס. און זאגט מיר חזקיהו המלך ווייסט שוין דער לימוד? זאגט מיר ניין, נישט דאס איז די ווארט. אפילו לויט ר' שמעון, חזקיהו המלך האט נישט געמאכט צוויי ניסנס, ער ווייסט דאך, ער קען דאך די הלכה אז אז החודש הזה לכם. איז פארוואס האט, וואס איז געווען חזקיהו המלך'ס פראבלעם? חזקיהו המלך האט מעבר געווען די יאר ער האט מעבר געווען אדר, ער האט געמאכט צוויי אדר'ס אויף ראש חודש ניסן, meaning ל' אדר איז too late, עכט usually נישט דא אזאך ל' אדר, אדר הסמוך לניסן איז אייביג חסר, usually, meaning אין אונזער סיסטעם איז אייביג חסר, אבער בעצם אפילו דעמאלטס שוין געווען רוב מאל חסר, איז ל' אדר צו מאכן דעמאלטס אדר שני, דאס טוט מען נישט, פארוואס? ווייל היות היינט איז בעצם ראש חודש ניסן, לכאורה, און ממילא איז עס סוג של מעברי ניסן בניסן, ווייל יעצט מאכסטו נאך א חודש, איז דאס בעצם מעברי ניסן בניסן, דאס טוט מען נישט. הואיל אז דאס וואלט געקענט זיין ראש חודש ניסן, מאכט מען דא נישט, און דאס האט חזקיהו המלך געטון, דאס איז געווען די עוולה, דאס איז געווען די פראבלעם, אויף דעם האט ער תשובה געטון. אבער אוודאי האט ער געטון די ריכטיגע זאך. פארוואס האט ער געטון די ריכטיגע זאך? ווייל טומאה דחויה בציבור, און טומאה דחויה בציבור מוז מען מעבר זיין די יאר, אויב מ'מוז מעבר זיין די יאר, טו עס נאר א טאג פריער. טעה בדשמואל, דאמר שמואל, אין מעברין את השנה ביום שלושים של אדר, הואיל וראוי לקובעו ניסן. ואיהו סבר, הואיל וראוי לאמרינן, ער געהאלטן מיט, ער האט נישט געהאלטן פון די סברה, ער האט געזאגט ס'איז נאך אלץ אדר איך קען עס טון. תניא נמי הכי אין מעברין את השנה ביום שלושים של אדר, הואיל וראוי לקובעו ניסן. Okay, זעה די עולם איז מ'דארף גיין. גיימער, איז מיר בלייבן דא און מארגן we'll pick up from here.